Kai joto kahmna to bai angka ko nong joto kahmna ina ba kahmna on kai tabo sinora materi na yo nukun mate buri jar balok angka ba sinora tabo nukun materi na tongo tabo ang nukun materi ma rong ma phonongai balok he sinora tabo nukun materi tongo mal matorong ning ke nukun ni tabo materi na tongo sinora ang mansa phonongai balok he mate buri jar balok suka angka ba tini rina hinai rina na yo mutai rina bagai bagai water bakai peka tabung mutai rina joto tiar main peka tabo ketok rok sogoi pe tabo salami tongo tabo salamai songan bagai salami tongo tabo tiar khai tongo songan bagai tabo kai salam peka tok bahan salam peka mutai rok ri pe tabo kai salam peka salamai tabo tiar peka songan bagai tabo kai songsinai abo ko sango wati phepuro salai wati phai tongha puro jagot kamani jagot mangni mano ngai stay singi mangni mano ngai lati rok manjak tei agura rok manjak tapogo phunukmaya ngai abo phunukmaya ni bagui tapo girja phunukmai marokha abono tapo somikori ni bagui phunukmandi ngai tapo phunukmai marokha abo kha agura puthi rok manjak athur rok manjak